Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wroko anu di presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon na libi, di den e kari Wijken in Ontwikkeling, pristeri san den poti tapu papira fa sani mus du na ini a yari 2024. Den poti a pristeri disi gi presidenti Chandrikapersad Santokhi, èn owktu den meki a si ini a pristeri disi fa san wi e kari a sociaal programma san mu waka na ini den difrenti birti fu tyari lekti gi den sma di no abi en makriki. Bigin fu 15 fu januari den kon de, dan son sani sa tyentyi te wi e taki abra a entry fee fu Sranan. Dati wani taki a moni di sma mu pai te den kmopo na dorosei kondre kon fu man poti futu a tapu Sranan doti. Te den kmopo na wan dorosei kondre kon, den sa mu sori a papira di e sori taki den pai a entry fee. Yu kan aksi noso pai a tori disi a tapu internet na a online programma fu VFS Global Suriname. Ini a denki fu seti a bow oso programma 2024 go miti 2025 kon, difrenti gron now ya so den de e meki klari fu bow oso. Owktu a oso bow proyekti krepi e seti kon. 22 fu december di psa de, dan den bigin bari wroko abra a tori disi. A dei disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, taki fu tru now ya so den musu winsi san e psa bigin nanga a bow. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.